8 munud i chwarae mewn amodau anodd yma yn y canolbarth. Gwynt cryf yn chwyrlïo o gwmpas y maes. Baker ymlaen. Roscrow! Roscrow yn ergydio! Ac arbediad da yn isel o ran Max Williams yn y gôl. Ond y bas hir yn dal i fyny o ran y gwynt, yn caniatau Roscrow i ddefnyddio i gyflymdra. Lan. Craven yn gwneud y can fawr yn ei cyffyrddiad cyntaf yn un sal, a mae Williams yn ei dwyni, mae gan Ismael, Ismael yn bwydo Williams yn ei tharo i ar draws wyneb y gôl. A mae Joe Evans yn gwneud yn wyrthiol i'w clirio hi gyda James Davies mor agos, ond y gorau ni wedi gweld o'r Drenewydd. Met yn tyfu mewn i'r gêm yn yr ail hanner yma. Sodliad hyfryd rhwng Craven ac Elliot Evans. Evans at y postyn pella Lewis Rees. Rees yn ei ffenio i ac yn taro'r bar. O, mor anlwcus y blaenwr ifanc. Croesiad Elliot Evans yn berffaith at Lewis Rees yn codi'r bêl gyda'i ben dros ben Max Williams ond yn taro'r bar. O'r agosa ni wedi dod at gôl wedi awr o chwarae. Met Caerdydd mor anlwcus ac i ni'n parhau yn gyfartal yma ar Barc Latham. McCarthy. Twyllo i ddyn yn dda, McCarthy. At Harry Owen, Owen yn mynd am yr ergyd. Ac yna, o, modfeddi heibio'r postyn gan Adam Roscrow. Wel, hanner cyfle i Roscrow ymyl y cwrt cosbi. Maen nhw moyn marcio Roscrow yn agos. Mae'r bel yn cael ei chrimanu mewn os y gyffyrddiad Chubb oddi ar y linell. Rhyw ffordd rhywsut gan y tîm cartre. A mae yna gic uchel i'r pen a ni'n gofal atal y chwarae. Ond y gic gornel yn crimanu mewn, ond y bel yn cael ei chlirio oddi ar y linell. A mae'r Robiniaid yn dianc.